Ok, antes de pegarle al redoblante, vamos a entender las distintas partes de la baqueta que van a influir en el sonido del redoblante. Tenemos la punta o cabeza, tenemos el cuello o neck y tenemos la parte de agarre de la baqueta. ¿Qué va a pasar? Estas tres partes van a influir bastante en el sonido del redoblante. Yo le voy a pegar al redoblante en este momento al centro solo con la punta o cabeza de la baqueta. Ahí podemos percibir cómo suena el sonido del redoblante si le pego solo con la punta o la cabeza. Pero cuando grabo canciones más setenteras y aflojo un poco más el parche para tener una afinación más grave, normalmente no utilizo esta parte de la baqueta. Utilizo la parte más gruesa de la baqueta, que es donde agarro el palo realmente, pero como ustedes pueden ver, es más grueso. ¿Qué va a pasar? Vamos a tener un mayor volumen en el centro del parche y vamos a tener muchas más frecuencias graves. Ahora vamos a hablar del rimshot. Este sonido se logra de la siguiente manera. Vamos a hacer que en el parche golpee la cabeza, el cuello de la baqueta y también golpeemos el aro del redoblante. Todo a la misma vez. Ok, vamos a hablar del cross-stick. El cross-stick es cuando golpeamos en nuestro aro del redoblante el cuerpo de la baqueta. Este sonido uno tiene que aprender a buscarlo y según el tipo de baqueta que uses y el aro que tenga de tu redoblante, buscarlo y encontrar dónde mejor suena. Por ejemplo, voy a mover la baqueta hasta aquí y quiero que escuches cómo suena aquí. No suena tan agradable. Por ahí ya más o menos va sonando como a uno le gusta. Este sonido se utiliza mucho en la bossa nova o se utiliza en canciones lentas. Pero ahora te voy a pasar un secreto. Si tú das vuelta a la baqueta y utilizas la parte más gruesa, el cross-stick suena mucho más agradable y más definido. Ahí más o menos donde está sonando que es de mi agrado. Gracias por mirar 44 Drums, donde encontrarás a algunos de los mejores instructores latinos. Suscríbete al canal y activa las notificaciones. Te saluda Gus, Happy Drumming.